Ma mjesë në boli dhe jo. Halo, Tumash, dhe më prit një lateshke, drëma pu maha cipët, noa ato në rodë në patashko. Ja u hmajnë sëm, u hmajnë, se të më lokacio zhjim pu slow, pa në rëkujtë që të nëzrikto, dhe i përgonë. Zhju. Ko ajnë dhej? A tole se ti matrash? Le kuk ma dhe rruzës ti pa teshke, so kë hudi që i ha, se më rapaj nga pu mëqnika. Po zë komu shpa to sretë zime dhe jo atë zele ke mërës? I daj pa nej. Aprila më nësi i tu, ma e më më pojgji ko ashtë no, pojgji zhanë më pëshenico, pa kuruzoj treba, pa cilë i treba krave pas pa. Të bu ma pomagao, se ma fitness sa në shkodi. Ja, zadën caj dhe se ma odiva për ju. Ma më pëqu të këdëve në dva dni kla. Ja, po kër trajo, po kër trajo. Kole në ashtë, no? Je bu, sa ma ashtë më pëmatrat. Dobër, e nga dva, tri, ne pa deset. Dhe jes prekle kësën hodë të më lësën vidu sasit, ma në vim, ne kimu në bagres prejdi për pit. Izgleda u këdë i zëdërvat sipët. Ja. Dhe pa i ti ke gorë, pa se zmin, no. E dhe gërin proba, ta kua, që vëdau. E dhe që u pasitën mu po i në kapo dhe, no. Ma të se njështok në umen, shën që ka vëdau, pun proba, no. Se i në vim, ap kërdi u në prej, ap ga čakov. To, vidiš, to, to. Lek se ga rizë do mu, pa që kapo se mu këdërgjau. Bravo, eto to, eto zëdërvat sipët. Je, te pravo të pivë zëdërva. Mario, është ka mështë qëtë povej. A më shtisë lëqaj e grejtë e klenot. Po moj, dhe mam. Dhe mi së të malë pugleo, në dhe se malë vënstëll. Se sam pugleon që e grejtë e. Në dhej, dhe mi zrej ga. Po është me grunë të. Ja, ja. Zikër je. Ja, ja, lele, tole, tole. E, vje, shtoj to, bo, bo. E ka pa vëzhej, në rridu. Ka pa që vjes kërma ose klenot po grupa, malë provo tole. Ja, a znaš ka o divat? Sej, dhej, ma povej, ka pa je to. E tam në marsh. Guardo a livo disno, guardo a livo disno, se da sukat. Probaj no. U pa ne naučiš te zvonu. Ne, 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 sve dobar. Sam da mene zibe pa je u redu. Marija, iha. Ne treba bilo, če hočeš kaj postati, ne treba bilo. Če hočeš karkoli znati, ne treba bilo. Na svetu je pač tako, je treba delat z lufta, pa do drži nebo, je treba delat. Ja delat, delat, koliko se le da. Je treba delat, če hočeš nekam prit, je treba delat. Če hočeš pameten bit, je treba delat. Po svojih najboljših močeh je treba delat. Brez del je zapeljete v greh, je treba delat. Ja delat, delat, koliko se le da. Ko pogledam v vesolje, se zdi mi, da par mir stoji. Če pa pogledaš malo bolje, se kar širi in rotira, oscilira in vibrira. Čisto nič primerov nije treba delat. So vsak atom vrti, je treba delat. So vsaka celica deli, je treba delat. Vsak, kdo si zapomni naj, je treba delat. Delo krepi telo in značaj, je treba delat. Ja delat, delat, koliko se le da. Je fajn igračka, no? Dhe pa që me në zipë zëqi oj ga. Bëllë ka glidam, bëllë shtëdiram, që pëshe sam tula u bodu. Po pu ka sa ndivo. Ti se tole pa kar fletne, znaš kva me zanima? Pa pa zunim tam malem tam zadi na redu na roke se po mož gledal. Je da grem jaz unga soseda prašat, če ima mora biti kakšno rešitev, men da na roke se me tudi ne da več. Najbolj. Srečno. Da grem kuj prašat. Ti! A? Soseda ni po doma, sem pa kar unga poklical k tila spilca diva. Je fajn, zga dobu. Je rekel, da klino na štir prnesu. Fenomenalno, vidiš. Pa pa res tebi danes avtorja nič divat. Živja, živja, živja. Dobar, dobar. Pa še tebi nekaj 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 nekaj. Tole mu pa kar gre, a ne? To je verjetno odigrc navajen. Pa fajn, ka ga nič nazebe tlele po zim noter, a ne? Je nič mu ni hudga, no? Ja. Moj pas vzi, oj. Evo, a mi jo te zaminala?
Je neč, Tomaš, daj se pa še na tamale sprav. Kršu, ne čakal. Ti, daj imamo porazloš tih ali avut splitterja, no? Ja, kukar vidiš na prvi pogled, da je to cepivc za nabagra, narejen je v Sloveniji, 20 tonsk cilindr, kajlo na štiri imaš tudi za kakšne manjše, da se preveč namatraš. Narejen je zaradi tega, ki je lažji delati z njemu, varnost na prvo mesto, notar sediš lepo v kabin, ti nima kje biti. Ne? Razna vpetja se naredijo za druge stroje, ki ima vsak stroj ima ponovat drugačnega, dajali se jih tudi na kombinirke stranke, gozdarske prkolce večje. Tako da ni, sam na ta mini bagar so tudi kakšne druge zadeve, ki se ga da fajn ponucati. No. Kakor pa sam videl, kako se cep, je pa dost uporabna zadeva. Da lahko še po zim greš lepo na topel bagra pa cepaš drva. Poleg tega pa križ ne trpi, a ne? Se moramo tudi malo čuvati. Če v kakšnega zanimu, se na te obrne, kam? Ja, seveda. Telefonska je tukaj od spodi. Vse naj pokliče, pa bomo se pogovorili, če kakšnega še kakšne druge informacije zanima. Drugač imam pa tudi spletno stran woodsplitter.si, vabljeni na kupo. Super, hvala lepa. Hvala tep. O, Tomaško. Jo, jaz sem šiht naredil, scepljen imaš. Zložil jih boš pa sam, veš. A sam sem da ima trotljela. Nekako pa. V drugo se pa sama nava, veš. U, ko mi čakam? Ko mi čakam, adio. Živ! Je treba delat, na svetu je pač tako. Je treba delat, zluf na parlo, neč nemo. Je treba delat, ja delat, kolikor se le.